Estamos aquí solitos en el primer día, recolectando madera. Ahí está. No, me equivoqué. Ya con eso, faltará un poquito. Bueno, el primer día solo el cielo nos va a observar, pero eso es como, ¿cómo les digo? Como una advertencia que cada día, bueno, algunos días estará así, obviamente. Y como en el primer día no nos ataca, pues vamos a observar. Vale, yo quiero del chile. Se mueve. Por allá. Pero tengo que hacer el truquito. No me las sé tan bien. Entonces yo no le voy a hacer a la chingada. Corre, guachi. No, me persiguen dos. Nunca me ha pasado eso. Para que sobreviva. Bueno, luego que estemos en el jueguito. Ya me lo respondo para que no me moleste. ¿Dónde dejé? Ahí está. La otra. Ahí está. Ok, me falta un poquito de madera. ¡Calla!
una casita. Vamos por la casita. Un tornillo. Claro. Silla, silla, silla. Más tornillo. Radio. No hay nada. ¡Ah! Hay un lobo, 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 lobo. Ah, se quedó trabado. A ver, vamos a checar. Dicen que esto lo puedo poner en el de acá. Bueno, está aquí un primo mío que me molesta un chingo. Ahí está. ¡Cállate! Ah, no. Me voy a morir de hambre. Pues ya ni modo. De por sí aquí hay un conejito. Ok, con esto se me tranquiliza un poco el hambre. Ahí está. Listo. Que sea el día. Ya, rápido. Bueno, en el mapita vamos a hacerlo. Lo más importante. A ver acá. Allá mi mapita. Bueno, el objetivo que vamos a hacer es hacer una base grandota. El máximo, pero no sé si llegue a ser el máximo. Tengo hambre, voy a morir. Necesito zanahorias. Ahí está. Vamos por la madera. Vamos a plantarlo donde está arbolitos. Ahí está. Bueno, como ahí está el lobo, tendremos que echarle unos estos. Pero es que me da miedo. Oh, carboncito. Sí, carboncito. Ah, no. Ya. Oh, me saltó la piel.
pantera. Renata tampoco. Ok. Está buena. Nada mal. ¿No sigue ahí? No, no sigue. Creo que sí. No, no sigue. Perdón. A ver, este va acá. Ay, perdón. Piel de lobo la voy a poner acá. Yo que me acuerdo que en el primer niño es un lobo con Para que vayan un poco más rápido los días. Ay, güey. Ahí está. Luego se me traba esto. La roja. ¿Cuál de estos? La alfombra. Gracias, bye. Ok, ya. Ganando. Órale.